Алхрақәа рзыҳәан аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны ишаԥу еиԥш, ашьыжь асааҭ 8 рзыҳәан иаартын алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рышәқәа. Зегь реиҳа ауаа рацәахьа иланхо ҳәа иԥхьаӡо Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы. Иҟоуп алхырҭа ҭыԥ хадақәа ҩба, урҭ ирыҵаркуеит алхырҭатә ҭыԥқәа ҩба-ҩба. Урҭ рышәқәа анаадырт инаркны, арахь иааиуаз ауаа рхыԥхьаӡара шьыжьнаҵы даара ирацәан. Аҳабла ҿыцтәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхырҭа ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы иааџьоушьартә ауаа рацәан. Ауааԥсыра ааиуан атәылауаҩ иуалԥшьа анагӡаразы. Актәи алхратә ҭыԥ хадаҿы ркандидатурақәа ықәыргылоуп хәҩык акандидатцәа. Ари алхратә ҭыԥ аҿы рыбжьы рҭиуеит 1607-ҩык алхыҩцәа. Алхрақәа ирхылаԥшуеит акандидатцәа рҟынтә анаԥшцәа. Иахьа алхратә ҭыԥ азакәан ишаҳәо ала асааҭ 8 рзы иааҳартит. Хар амамкәан ауаа аауеит. Анаԥшцәагьы тәоуп акандидатцәа рҟынтә избо. Анаԥшцәагьы тәоуп, активла нас ишаԥнаго алхрақәа цоит макьаназы. Аилагарақәа ҳәа акрыҟоума? Аилагарақәа акгьы ыҟаӡам, зегьы еиқәыршәаланы ицахьеит. Аҳабла ҿыцтәи аҩбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа алхырҭа ҭыԥ аномер 2 ашәқәа аадыртаанӡагьы шьыжьнаҵы зыбжьы зҭирц зҭахыз ааихьан. Уи аамҭазы алхратә комиссиа ахаҭарнакцәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Араҟа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык инарзынаԥшуеит. Абыржәы асааҭ 8 рзын 5 минуҭк акәуп. Аха акомиссиа иалахәу рҭыԥ аҟны итәаны рқьаадқәа раԥхьа иқәҵаны, рҽырмазеины иҟазароуп, асааҭ 8 рзы иааҩналаз аԥхьа, ҳмазеины ҳахианы ираҳҭарц азыҳәан. Уажәы аилацәажәара мҩаԥыжәгон, иарбан зҵаарақәаз шәызхәаԥшуаз? Абиуллетеньқәа рҿы рнапы аҵаҩны амҳәыр ақәҳаргылон. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра иаадырԥшуа активра араҟагьы шыҳараку. Дара ирҳәоит арҭ алхрақәа ишрыдырҳәало ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Ауааԥсыра ибзианы еилыркаауеит аҳәынҭқарраҿы иреиҳау азакәанԥҵаратә орган иааннакыло аҭыԥ, убри аҟынтә гәцарак рыла ирызнеиуеит арҭ алхрақәа. Ашьыжь аусура сцаанӡа сааины сыбжьы ҭин, нас аусура сцоит азыҳәан, убри азын сааит, ҳԥеиԥш бзиахарц, ҳаԥхьа ҳҿар рзы абзиара ҟаларц, ҳаԥсынра ҳзықәгәыӷуа ҳаҷкәынцәа алхра бзиақәа рыман, ҳрықәгәыӷыртә еиԥш, иманшәалан Анцәа иааиҵаратә ҳаԥсынра. Алхрақәа рыҽрылархәра дарбанзаалакгьы уалԥшьан ишәыԥхьаӡома? Уалԥшьан иԥхьаӡоуп, дарбанзаалакгьы, ҳпаспорт, аԥсуа паспорт зухьоу дааины ибжьы иҭирц азын, ҳашьцәа роуп, ҳаҳәшьцәа роуп иалаҳхуа, зегьы аԥеиԥш бзиақәа Анцәа ирзааиҵа. Шәҭаацәагьы ирҭиуама рыбжьы? Ааи, сашьа ахәыҷқәа ҩыџьагьы ааиуеит, абжьы ҭира, ахозиаика ақыҭарахь дҭагалоуп, уи џьгьар дааццоит, абжьы ҭира, уи уалԥшьоуп, зегьы иаҳҭироуп ҳабжьқәа. Араҟа шьыжьнаҵы агәалаҟазаара бзиа ыҟан, иқәгылоу акандидатцәа аҩыџьагьы агәаларшәагатә фотосахьақәа еицҭырхуан, аманшәалара рзеиӷьеибашьон. Ажәытә ҳаблаҿы иҟоуп алхырҭа ҭыԥ хадакы, уи ахԥатәиуп. Иара иаҵанакуа алхырҭа ҭыԥқәа руак аҩбатәи аҿы ишьақәгылеит агәаран. Аамҭак азы амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ашә илагылеит зегьы еицымыҩналарц азы. 1961 алхыҩцәа ыҟоуп. Ну, ишахәҭоу еиԥш, асааҭ 8 рзы иааҳартит. Ара, нас, алхра аҭыԥ аҟан, зегьы-зегьы ара иаҟан. Нас, акомиссиа иалахәу роума, наблюдательцәа роума, зегьы-зегьы иаҟан, ишахәҭаз еиԥш ҳалагеит алхрақәа. Ишыжәбо еиԥш, ирацәаны ажәларгьы аара иаҿуп. Аиаша шәасҳәап, асҟак ирацәаны иҟалоит ҳәа егьсзааӡомызт, избанзар, ауаа ҳнеиӡом егьи рҳәон, аха уажәы сахьыԥшуа, ашьыжьы даара ирацәоуп. Агәарангьы шьақәгылеит. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Сгәы иаанагаӡомызт абасҟаҩык аауеит ҳәа. Нас ибзиоуп, ажәлар алхрақәа, нас иааит, ирҭаху далырхааит, нас ауаа ԥшьҩык акандидатцәа ҳамоуп, рызегь бзиақәоуп, аха ҭыԥқәа ауп иҟоу. Нас ажәлар ирҭаху далырхааит. Даналырхыз нахыс ажәлар рыгәҭа дыҟазароуп. Ирыпроблемақәа роума, ирыгу, ирыбзоу, абарҭ зегь дрызҵаауа ауаҩы данҿааихалак, иаԥхьагьы ибзиахоит, дзалаҳхигьы ҳәа ҳамҳәо ҳҟалоит, абас ауп аԥсҭазаара шыҟоу, ҳнеихьеит. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.